Awe ta Dia Mundial di Autismo. Awe ta un dia cu nos ta para keto y nos ta puntra nos mes como ciudadano, como gobernante, como paisnan, como mundo henter, kico nos cada un por haci pa mehora e calidad di bida di nos personanan cu tin autismo. Naturalmente, Aruba, mescos cu otro pais, nos tin un comunidad basta grandi di personanan cu tin autismo. Nos ta weta tambe cu e cantidad di muchanan cu ta wordo detecta cu autismo tambe ta creciendo. Esey tin di haber mas tanto tambe cu e hecho cu awor akinan mayornan ta un poco mas inclina pa laga haci e testnan y pa establece di trempan caba cu un mucha tin autismo y ora na scol nan por yude hopi bon tambe. Awe mi lo kier pidi cada un di nos ciudadanonan, siña conoce personanan cu tin autismo, combersa cu nan, sostene nan, yuda nan, pero principalmente siña conoce cada un. Cada un ta diferente. Bo no por bisa tur hende cu autismo ta mesun cos. Cada persona ta diferente, cu autismo of sin autismo, pero cada persona cu autismo tambe tin hopi diferencia. Cada un tin otro habilidadnan, tin otro necesidadnan, nan tin otro talentonan y nan por duna hopi. Ke men awe, ban saca un man, ban siña conoce nos personanan cu autismo, siña inclui nan den desaroyo y oportunidadnan cu nos tin na Aruba. Manera di custumber, na bestuurskantoor nos ta cende e luznan tambe di autismo awe, como muestra di nos sosten pa e personanan cu tin autismo. Gobierno di Aruba awe ta reactiva tambe e Comision Nacional di Autismo, cu lo yuda nos cu un plan integral con pa nos por yega na mehora calidad di bida di tur persona cu autismo na Aruba.